No ta muchu ora pasá ku 24 ora.com a publiká dos outo ku mesun nummerplaat. Ta trata di O55. Despues ku a risibí for di nos usuarionan bisando ku tin dos outo pará na mesun sitio i ku mesun nummerplaat. Mesora otro banda di parti di Kinikini Tour kaminda ku nan aserká nan ke duna nan banda di medaya i ke suprayá ku segun nan esaki no ta kuadra. Kon bai? E bèrdat? No, outo ta pará banda di otro, ke bo por konta nos? Wèl, bon tardi promé ku tur kos. Eigenlijk p'esei mes nos a yama prensa bini kinan awe pa nos duna nos banda di medaya. Manera semper tur storia tin dos banda, anto bij deze dor ku e ta un notisia ku a kousa asina hopi furor, tur hende tabata engaged den esaki pabia di e industria. Nos a sinti ku ta nos deber pa bini dilanti anto ora splika e bèrdat, anto bra duna tur e pruebanan ku kaminda ta mustra ku esaki inderdat tabata un notisia falso. Pa promé ku tur kos, e number ta di Kinikini, O 55 ta un number di Kinikini i originalmente sí, e number tabata riba un Ford Expedition blanko ku ta e promé potrèt di e kuadra ku a wòrdu publiká. Lokual ku no ta klòp ta ku e e number aki ta riba dos outo na mesun momento. Pues e outo, e Ford Expedition blanko aki en kuestion, ta den garage na Irausquin sinds dia 21 di febrüari. I esaki nos tin e prueba di dje, nos tin e papel di Irausquin kaminda ta mustra ku sinds 21 di febrüari lamentablemente e outo aki no ta koriendo i keto bai ta den garage einan. Dus esei kaba ta mustra ku e promé potrèt no a wòrdu saká ayera. E di dos potrèt di e Escalade preto ku e number 55 sí lo por a wòrdu saká ayera, pues esei ta e outo kaminda e number ei ta korespondé na dje. Originalmente manera mi a bisa e number tabata riba Expedition, pero na momento ku nos a kumpra e Escalade i esaki a yega Aruba e number a bai over na e Escalade i e Expedition blanko a haña full un nummerplaat apart. I manera mi a splika e ta na garashi tur e tempu aki, dus ta imposibel ku e potrèt ei por a wòrdu saká ayera. Dus eigenlijk esei ta e banda ku nos kier a trese padilanti i aklará e situashon ku Kinikini na ningun momento a kibra lei. Nos no ta evadí impuesto, pues tur nos numbernan ta pagá, tur kos ta na òrdu, tur kos ta na dia i tur e pruebanan t'ei. Sí nos kier bisa danki na minister i DTP, nan a tuma reakshon hopi lihé, nan a hasi nan trabou, nan a bin ki nan mesora, nan a kontrolá tur kos, nan a komprobá e outo ku t'ei, ku e tur dos nummerplaat ta riba dje. Nan a bai Irausquin ku nos, tambe nan a haña e prueba di ku e outo inderdat ta na garage pa tur e lunanan aki i nan a nan a sa di solushoná i hasi nan investigashon bon, pa kual nos ta hopi gradisí pasobra ta mustra ku nan ta hasiendo nan trabou i nan ta siguiendo e leadsnan ku ta sali ei dilanti. No mas ku esei nos ta haña tòg di lamentá ku tin hendenan ku ta krea storianan falso, pasobra esaki tabata duidelijk algu falso, i ku nan ta tuma e oportunidat, un oportunidat asina pa krea sensashon rònt i pa daña e nòmber di Kinikini eigenlijk sin ningun base i ku esaki a bai asina leu di bai den notisia, wòrdu publiká ku ful un storia su tras i ningun informashon di esaki tabata real. Dus eigenlijk esei, p'esei nos kier a bin padilanti, nos ta pro pa tur e regulashon ku tin, nos ta un kompania ku semper ta envolví i ta keda boka i apoyá pa mas regulashon, pa bini mas kontrol. I nos ta kontento di wak ku esaki ta wòrdu hasí. Lamentablemente bij deze e tabata kompletamente fout, pero nos ta kontento di wak si ku esaki ta wòrdu tuma na serio i nos ta spera di por wak DTP i gobièrnu sigui ku mas kontrol i pa por nos tur por bai dilanti mas ku esaki. Ya, tur kos ta kambia, e parti di V-nummer, etcetera, tur kos ta kambia pa e auto Escalade. Esei ta korekto. Nos tin e registrashon di e auto nobo, bo ta wak klaramente sinds promé ku februari si mi no ta hera. Ora ku nos a haña e auto nobo kaba tur e dokumentonan a wòrdu swapped manera ta para den lei, manera ta e regla. E auto tin tur su dokumentonan, su seguro, su liability, Tur kos di e outo ei ta na òrdu i manera mi a splika e otro outo, e Expedition, tambe tin tur kos na òrdu pa ta riba kaya. Lamentablemente e no ta kore, e ta den garage. Dus esei ya, esei ta for di nos man. Pero tur dos outo tin tur dokumento na òrdu i esaki a wòrdu komprobá dor di DTP tambe. Bo ta sinti ku trata aki di un problema personal òf asina? Bo sa bisa bo bèrdat, nos no ta sinti ku e ta, e por ta, nos no sa ken a hasié ni ku kua intenshon. Nos ta bisa si ta di lamentá ku el a wòrdu hasí di e forma ei, pero uiteindelijk nos no sa ken a hasié ni ku kua intenshon. Ku e ta mal intenshon nos por kere, pero pa ki motibu, ku ki rason nos ègt no sa. Pero ya, nos ta bisa. Kada ken mester sa kon nan ta bai padilanti i esunnan ku ta kere. Pero ya, nos di esaki ta algu ku nos ta sinti nos mester a sali padilanti anto por a bisa e bèrdat di nos banda. Ta representante di Kini Kini Tours den kaso aki ku a sali padilanti duna nan banda di medaya i ta desmentí ku na ningun momento e dos outo dos outo tabata para banda di otro na mes momento ku e mesun nummerplaat ku ta for di febrüari kaba ta na momento ku nan a kambia na momento ku e outo anterior ta den garage i nan a kumpra outo nobo i a pasa tur e nummerplaat, V-nummer tur kos a kambia for di algun tempu kaba. Huntu ku Theodor Dion, nomber ta Brian Koolman pa 24 ora dot com nos ta prome den notisia.